Pamiarsa, panyiuan akomodasi pariwisata inggihan hotel wiadin restoran ring Kabupaten Badung nenten lolos verifikasi calon penerima hibah pariwisata. Saking 3834 hotel, wantah 371 hotel sane lolos verifikasi, rumasuk restoran. Saking 2099 restoran ring Badung, wantah satak restoran sane lolos verifikasi. Akomodasi sane nenten lolos verifikasi punika sangkaning durung prasida nagingin prasyarat. Minakadi calon penerima wantuan hibah pariwisata patut madue surat izin usaha pariwisata, tanda daftar usaha pariwisata sane kantun berlaku miwah bukti pembayaran pajak hotel miwah restoran warsa 2019. Santukan punika, pemerintah Kabupaten Badung pacang ngamargiang lobi-lobi ka pusat mangda prasida ngirangin prasyarat sane sampun kajantenang. Mawinan panyiuan akomodasi sane nenten lolos verifikasi madue selah molihang wantuan hibah pariwisata. Pelaksana tugas Kadis Pariwisata Badung Cokorda Raka Darmawan daweg soma lintang maosang, paiketannyane pacang ka Jakarta nyarengin PJS Bupati Badung makta asil verifikasi. Rumasuk usulan saking para pangusaha ngirangin prasyarat sane patut kadagingin. Paiketannyane pacang mautsaha nguningayang majeng pemerintah pusat, mangda prasyarat ngamolihang wantuan hibah pariwisata luih dangan. Pamargin punika pinaka utsaha ngwantu perusahaan sane nenten prasida nagingin prasyarat nganutin petunjuk teknis saking pemerintah pusat. Bali Post nguningayang.